بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه الكرام، لله لهم الفاتحة. إلى روح شيخ عبد محي الدين أناس الله وحشته، وإلى روح حضرة الشيخ Tuan Guru Haji Muhammad Muskari Abhar, صاحب الكرامة وصاحب الفضيلة، لله لهم الفاتحة. إلى شيخ أبويا Tuan Guru Haji Muammar Arafat, S.H., M.H., وإلى شيخ أبويا Tuan Guru Haji Zafrul Fauzan Tabrani، لهم الفاتحة. لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، لله لهم الفاتحة. Empat. Empat sifat wajib leq para nabi. Si Astagfirullah, astagfirullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi ala malikil jabbar. Assalatu wassalamu ala Rasulillah alladzi akhrajana minaz zulumati ilan nuri ma'rifatil qudus. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Ibu-ibu, bapak-bapak, si insyaallah tiang pelungguh selapuq tanika dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, segala puji dan syukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala atas berbagai macam nikmat karunia siq beangne tipaq tiang pelungguh selapuqne nika. Sholawat beserta salam tipaq junjunganda Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Ibu-ibu, bapak-bapak yang insyaallah selapuq tanika dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rangkaian demi rangkaian yang insyaallah tiang pelungguh lagi sebentar akan napi aran menuju ke hari puncak milad majelis nika. Tetapi di balik semua nika ada hal penting yang perlu tiang pelungguh ketahui, yakni semua rangkaian, semua kegiatan siq tiang pelungguh gawe nika tujuannya adalah taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga leq dalem taat tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala nika ndeq tekanggo bertahan leq satu fase. Ndeq tebau endot leq sopoq sekeq siq nyaman doang. Harus tepikiran berbagai macam hal agar tebau nyampean diriqte, apalagi dengan lain kepada taat kepada Allah. Sehingga araq sopoq riwayat nika ngumbe napi basene luar biasene Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala nika sangat memperhatikan tiang pelungguh. Qala Abu Darda li Ka'bin radhiyallahu anhuma. Telah berkata Abu Darda kepada Ka'ab radhiyallahu anhuma, "Akhbirni an akhsa ayati, yakni fit Taurah." Coba basen Abu Darda nika, beang aku sopoq ayat yang khusus siq araq leq Taurat yang di mana dia menggambarkan keadaan dengan nika keadaan taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faqala yaqulullahu ta'ala, Tala syuqul abrar ila liqa'i. Allah Subhanahu wa Ta'ala nika nyampeang leq dalem Taurat. Napi basen beliau nika, napi manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala nika, dengan-dengan abror, dengan-dengan siq baik, dengan-dengan siq pacu nika tulu syuq. Sangat hatine nika rindu tipaq napi, ila liqa'i, kepada berjumpa denganku, ning Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa inni ila liqa'ihim la asyaddu syuqan. Ketika araq sopoq hamba Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika araq sopoq golongan yang di mana golongan nika merindu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi manikna Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa inni ila liqa'ihim la asyaddu syuqan." Lamun hambangku nika rindu mele berjumpa tipaq aku. Lamun hambangku nika rindu mele bedait dait aku, maka ketahuilah, aku pun lebih rindu, lebih ngebet, lebih napi ndeq ku bau tahan untuk berjumpa dengan orang yang merindukanku. Meno basen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk napi agar pelungguh tao. Ndeq ndaraq sopoq amaliah napi pun nika, apapun nika, entah pelungguh bekangen, entah pelungguh rahmat, entah pelungguh napi pun juaq yang tujuannya kepada Allah nika sia-sia. Ndeq ndaraq sia-siane. Apalagi pelungguh nika leq dalem aneka kegiatan leq majelis nika, pelungguh nika tetejaq taat kepada Allah. Leq dalem sopoq hadis Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napi basana salah sopoq sahabat, "Qultu li Ibni Abbas radhiyallahu anhu, ayyul a'mal afdal?" Embe amal siq lebih afdol nika? Qala, "Dzikrullahu akbar. Wa ma qa'ada qaumun fi baiti min buyutillah yadarusuna kitaballah wa yata'ataunahu bainahum illa azallatahumul malaikah bi ajnihatiha wa kanu adyafallah ma damu fihi hatta yafidu fi hadisi ghairi. Wa ma salaka rajulun tariqun yaltamisu fihi ilma illa sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Sopoq dengan beketoan tipaq Abdullah bin Abbas. "Eh, Abdullah bin Abbas, embe amal siq lebih afdol? Embe amal siq paling afdol? Amal leq embe nika ndeq tenggawe kecuali mendatangkan cinta. Ndeq tenggawe nika kecuali Allah Ta'ala ridho, ndeq tenggawe nika kecuali Allah Ta'ala seneng." Napi basen beliau nika? Qala, "Dzikrullahu akbar." Mengingat Allah yang Maha Besar. Terus napi, "Wa ma qa'ada qaumun," ndeq ndaraq sopoq kaum nika tokol maraq nika, ibu-ibu, bapak-bapak. Ndeq naraq sopoq kaum nika tokol fi baiti min buyutillah yadrusuna kitaballah. Leq embe, leq sopoq tempat yang di mana rumah nika adalah rumah Allah, maraq masjid, contohne leq majelis nika. Tejaq te pelungguh nika sebulan sekali majelisan leq masjid. Tujuanne napi maraq beru? Nejaq pelungguh nika teberiok-beriok jari hamba siq taat. Leq masjid nika napi gawe te? Zikrullah. Ndeq ndaraq leq embe dengan nika tokol. Leq tokol nika leq rumah-rumahne Allah dan nika dia belajar. Apa belajar? Kitab Allah, Al-Quran. Wa yata'ataunahu. Dan ia nika berdiskusi. Jari zaman lain nika ibu-ibu dait mangkin nika berbeda. Lamun zaman lain masjid nika ibu-ibu bapak-bapak tempat sentral, taoq dengan nuntut ilmu, leq tiep tiang, leq tiep pojok, pade maraq Masjidil Haram, taoq dengan nuntut ilmu, taoq dengan tokol, taoq dengan belajar, taoq dengan berbagai macem, taoqne diskusi, taoqne gawe kebaikan-kebaikan niki. Sehingga napi? Leq derikelah timbul cahaya-cahaya ilmu yang menghantarkan seseorang nike taat kepada Allah. Yang di mana orang-orang yang belajar kitab Allah, zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, illa adhallathumul malaikah. Kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala nike turunkan malaikat untuk menaungi dengan nike. Ndeqne main-main, ibu-ibu, bapak-bapak. Ketika pelungguh nike beramal-amalan, maraq napi siq bace pelungguh leq kitab Dalilut Thalib nike, karanganne Syekh Abhar nike, leq derike banyak zikir-zikir. Leq mbe pelungguh ketika bace zikir-zikir nike, Allah Ta'ala nike nurunkan, bukan memerintahkan manusia malik, tetapi malaikat Allah perintahkan untuk napi? Naungi tiang pelungguh selapuqne niki. Leq dalem naungi nike kepakanne, sayapne, terus nebentangkan nike siq napi? Siq malaikat nike. Wa kanu adyafullah ma damu fihi, dan mereka, kalian adalah, ite siq bace Al-Quran, ite siq zikir kepada Allah nike adalah tetamune Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari Allah Ta'ala masih bedoe tamu, ibu-ibu, bapak-bapak. Sai tamune? Dengan-dengan yang berzikir kepada Allah. Leq dalem perjamuan tiang pelungguh, pade maraq pelungguh, lamun pelungguh tedatengi tamu, pasti pelungguh suguhan kopi, tetapi Allah Ta'ala bertamu nike berbeda. Napi bedane ketika Allah Ta'ala menerima tiang pelungguh sebagai tamu? Allah Subhanahu wa Ta'ala lindungi pelungguh. Allah Subhanahu wa Ta'ala jadikan gerak-gerik pelungguh nike penghapus dosa-dosa pelungguh. Leq dalem gerak-gerik pelungguh nike Allah angkat derajat demi derajat untuk napi? Untuk mbeang pelungguh nike kesepesialan karena napi? Karena yang pelungguh sebut nike adalah Sang Pencipta, yakni Allah. Leq dalem hal nike terus, ketika pelungguh zikir mauq pelungguh menghancurkan dosa, ketika pelungguh zikir mauq pelungguh taek derajat, ndeq sampai derike lamun bueq dosa pelungguh, bueq derajat pelungguh, tebalik tipaq sai? Keluarga. Allah Ta'ala hancuran malik, Allah leburan, Allah guguran napi? Dosa-dosa keluargante. Angkat derajatne, bueq keluarga terus lampaq. Sehingga napi? Ndeq naraq ruginte bebaturan, bekelompok kance dengan baik. Ndeq naraq ruginte, ndeq naraq salahte berkelompok, bebaturan, deket dengan-dengan siq kenaq. Karena napi? Karena nike efek sampingne. Nike napi aran ketularante, wah ngaji ndeq, dateng ndeq, demenan dengan masih ndeq, bas rugi te. Cukup wah ndeq tengaji, ndeq sampai ndeq demenan dengan. Karena napi? Karena dengan siq ndeq tedemenin nike, ie gen nyelametan tiang pelungguh. Ndeq endah derike napi nike, selame tiang pelungguh araq leq tempat nike, selame yang pelungguh bahas, yang pelungguh sebut nike adalah zikir, maka saat nike pelungguh nike adalah tetamu Allah dan malaikat nike tetep Allah suruq nike untuk naungi pelungguh. Piran jaq pelungguh engkah, ie taq selesai. Sehingga napi? Sehingga tiang pelungguh nike mendapatkan siq aranne rahmat dan ridhone Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari maraq beruq. Zikirte kepada Allah nike ndeq endah semate-mate zikir. Mengingatte kepada Allah nike ndeqne semate-mate mengingat kepada Allah. Araq hal-hal lain nike. Makanya beruq, ie pade beketoan Abu Darda tipaq Ka'ab bil Ahbar nike. Beliau menyampaikan, jari Ka'ab nike sopoq sahabat yang di mana beliau nike ahli dengan kitab-kitab nabi-nabi terdahulu, nabi-nabi terdahulu nike. Taurat, Zabur. Sehingga Nabi beliau teketoan. Embe jaq nike dengan-dengan yang di mana dikatakan maraq beruq nike, wa inni ila liqaihim la asyaddu syuqan. Dan ketika orang-orang abror nike rindu kepada Allah, maka Allah menyatakan, "Aku lebih rindu berjumpa dengannya." Embe denganne, dengan-dengan yang di mana di dalam hatinya, dalam pikirannya, dalam pergerakannya nike dipenuhi dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa maktubu ila janibiha man talabani wajadani. Nah, nike ibu-ibu, bapak-bapak perhatikan. Allah Subhanahu wa Ta'ala leq Taurat nike gampang biang pelungguh ibarat. Napi ning? Man talabani wajadani. Sai jaq metaq aku, ne gen dait aku. Laguq lamun ndeqne metaq aku hate masjid, ndeqne dait aku ning Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man talabani, leq mbe dengan nike ndeqne butuh arane makan, ndeqne butuh tempat, ndeqne butuh waktu. Pokok mbe taoq dengan nike, leq saat apapun dengan nike, selama yang dicari adalah Allah, maka dia akan menemukan Allah. Wa man talaba ghairi lam yajiduni. Lamun siq petaqne ndeqne aku, ning manikne Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ye ndeqne dait aku. Ya, pok leq majelis nike, tiang pelungguh selapuq te nike diingatkan untuk napi, tanamkan niat te nike semata-mata karena Allah. Jari kediq dengan dateng tetep niat kepada Allah. Kan siq petaq te Neneq Kaji. Maka yang kita dapati adalah Neneq Kaji. Kenyengkan te berpisah kan, berpisah te karena napi, Neneq Kaji, bedait te pun karena Neneq Kaji. Ndeq araq rugi te. Siq araq nike adalah kebahagiaan dan untung beleq-beleqan. Faqala Abu Darda, dan telah berkata Abu Darda, "Asyhadu anni la sami'tu Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqulu hadza." Dan Abu Darda nike berkata, "Wahai Ka'ab, asyhadu, aku bersaksi. Persis dengahku maraq unin side nike ngeno manikne Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Artine, ibu-ibu, bapak-bapak, leq derike mbe pun posisinte, napi pun kegiatante, inget kolbunte nike tawajuhkan kepada Allah. Niatkan amalte, niatan perbuatante nike semata-mata karena Allah. Jari ndaraq sia-sia hadir pelungguh, duduk pelungguh, pandengahan pelungguh, pandangan pelungguh, napi pun juaq nike nenten araq sia-sia. Maka oleh karena nike, ibu-ibu, bapak-bapak, nikelah beraneka ragam kegiatan-kegiatan leq majelis nike, tujuanne agar tiang pelungguh nike sama-sama ada dalam ketaatan kepada Allah. Taat nike sempel tipaq dengan siq gaweq napi nine, i'lam anna ta'atillahi subhanahu wa ta'ala jama'ul khairi kulluh. Siq aran taat kepada Allah nike, ketika pelungguh bau mengumpulkan seluruh kebaikan nike. Ye aran dengan taat. Lamun masih sekeq doang taoqne gaweq kebaikan nike, ndeqman aran dengan taat. Jari taat nike ketika pelungguh bau mengumpulkan, bau pelungguh zikir, bau pelungguh gaweq kebaikan, bau pelungguh beramal soleh, bau pelungguh taek masjid, bau pelungguh gaweq napi pun nike kebaikan nike, maka pelungguhlah yang dimaksudkan dengan orang-orang yang taat kepada Allah. Maka leq taat kepada Allah nike ganjaran leq sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala nike ndeqne main-main, yakni surgane Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sila ibu-ibu, bapak-bapak tiang, semangetan diriqte. Napi pun kegiatante, napi pun acare siq piaqte nike, napi pun pelungguh nike diajak oleh Bapak Al-Mukarram, oleh tiang. Nike tujuanne satu, agar tiang pelungguh nike silaq teberiok-riok. Karena lamun temesaq-mesaq ndeq tesemel. Lamun te nunggu dengan masih basue puluhan taun, te nunggu ndeqn setaun. Lamun te nunggu dengan ejaq ite sue, te nunggu dengan ngen jari komando ite sue. Jari mbe siq ngomandoi ite, mbe siq nejaq ite, ikuti. Agar napi? Agar te kembali siq aranne irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Cara jasad kembali kepada Allah yang meridai dengan amalus sholihah. Pelungguh kembali kepada Allah, jasad nike selama ruh masih nike ngumbe pun kembali kepada Allah. Apakah perlu ruh nike keluar dari jasad? Nenten. Tapi irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah nike kembali kepada Allah dalam keadaan diridhoi. Mbe perbuatan yang diridhoi? Ialah zikir kepada Allah. Mbe perbuatan yang mendatangkan mardiyah nike? Ketika pelungguh berkumpul leq tempat nike, araq leq sopoq majelis nike, mbe pun majelis nike, leq dalem nike pelungguh belajar ilmu. Leq dalem nike pelungguh belajar nike takut kepada Allah. Leq dalem nike pelungguh belajar ngumbe cara pelungguh taat kepada Allah. Nike cara irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Jadi kembali kepada Allah bukan mate doang, ibu-ibu, bapak-bapak. Tetapi jasad nike bisa kembali kepada Allah, ruh pun bisa kembali kepada Allah. Lamun mate ente nike bisa menghantarkan berjumpa dengan Allah, maka kenyengkan te idup nike penoq berjumpaan dengan Allah. Jadi, dendeq pelungguh bayangkan irji ila rabbika radiyatan mardiyah dengan mate doang, nenten. Kan nyengke pelungguh idup nike bisa kembali kepada Allah. Dan pelungguh kembali kepada Allah dalam keadaan mardiyah, orang yang diridhoi nike, dengan cara-cara pelungguh membuat diri pelungguh mengerjakan amaliyah-amaliyah yang diridhoi oleh Allah. Mbe nike perbuatan yang diridhoi oleh Allah? Zikir pelungguh. Amal-amalan pelungguh. Dateng ngaji leq tempat nike. Dateng ngaji leq tempat-tempat lain. Nike perbuatan-perbuatan yang mampu mendatangkan ridho Allah. Amal-amal soleh pelungguh. Bantuan-bantuan pelungguh. Apalagi mangkin ibu-ibu, bapak-bapak, ujian nike, masya Allah. Leq Indonesia banjir bandang, leq tempat leq Lombok nike pun banjir masih. Nyamuk dalam Al-Quran mengatakan, "Zaharal fasadu fil barri wal bahr." Lah nampak kerusakan di daratan dan di lautan. Mbe kenon daratan dan lautan nike? Maraq siq pelungguh saksikan ngumbe seden daratan nike, ngumbe seden lautan nike. Karena napi? Karena sunyi orang-orang mengajak orang kembali kepada Allah. Wah, ndaraq dengan mikiran dengan lain. Siq pikiran ejaq dengan aning dunia doang. Ndeq naraq dengan mikiran ejaq pelungguh kembali ke akhirat nike sulit. Maka ketika araq Bapak Al-Mukarram nejaq pelungguh kembali kepada akhirat, araq beliau nejaq pelungguh lalo safari zikir, nejaq pelungguh araq acara-acara kegiatan, nike ikuti. Karena nike cara pelungguh nike kembali kepada Allah. Tubu ilallahi taubatan. Ndeq tebau taubat nike entah astagfirullah, astagfirullah, ndeq tebau. Istighfar pelungguh nike lamun pasen para ulama nike istighfar yang perlu diistighfarkan. Istighfar te nike ndeq tebau menyampaikan maqamat ghafur nike, diampuni nike nenten. Karena istighfar te nike masih menunjukkan, masih butuh istidlal. Apa yang menunjukkan tiang pelungguh nike bisa kembali kepada Allah? Apa caranya? Beramal. Pelungguh ikuti kegiatan napi siq pelungguh tearahkan, ikuti. Maka insya Allah ibu-ibu, bapak-bapak, dalam setiap pergerakan pelungguh kita minta kepada Allah agar napi siq gawe te, napi siq kerjaan te, apa siq hadirin te, napi siq saat nike tegawe nike diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ingat, napi pun jua ibu-ibu, bapak-bapak yang pelungguh alami saat nike, dendeq mudah pelungguh terpengaruh. Dendeq mudah pelungguh ikut-ikutan, karena maraq nin tiang sering ingetan pelungguh nike, lamun pelungguh nenten bau beang dengan seneng, dendeq beang dengan si. Lamun pelungguh ndeq pelungguh tao gaweq kebaikan ke, dendeq larang dengan gaweq kebaikan. Lamun pelungguh ndeq pelungguh tao nyontohan yang baik, dendeq nyontohan siq buruk. Yang penting tedoq. Ndeq pelungguh tao apa-apa, tedoq. Agar ndaq pas penoq laloq hisab te leq Deside Allah Subhanahu. Karena kan dengan mangkin araq dengan tao teraosan. Saq hisabne ie tehisab karena ngeraosin, saq ne tehisab karena ie ndeqne tao. Saq ne tehisab karena agar sekeq wah salaq te. Ente jari hambe siq males, ye cukup males. Jagaq lisan te, jagaq pikiran te, jagaq pandangan te, agar te ndaq mudah maran dengan siq ndeq ie, iya. Ngajin te leq tempat nike, leq mbe pun juaq, khususne leq tempat nike, memang tujuanne adalah menata kolbu. Sang mungkin lamun ilmu-ilmu pendaq pelungguh dengerne, ketuk-ketik pelungguh ngaji nike, lain pelungguh aning kiri, aning kanan, selapuq lain pelungguh. Tetapi kolbun te nike masih sering goyang. Atin te nike masih sering nike bergelimengan. Maka insya Allah ibu-ibu, bapak-bapak, kalau kita niatkan karena Allah, maka Allah beang pelungguh pertolongan. Karena ndeq nalaq pertolongan siq paling beleq, siq paling luas, siq paling solah, kecuali datangnya entah dengan Allah. Ndeq naraq napi pun nike. Hanya Allah siq Maha Kuasa, hanya Allah yang Maha Besar. Jelas ibu-ibu nggih? Jadi amal siq paling afdol nike adalah zikir kepada Allah. Zikir nike maraq basen para ulama nike, jelasan tebaq tiang pelungguh nike terkait zikir nike, penoq nike. Napi, mbe ye saq tekenoq zikir nike? Apapun siq pelungguh gaweq nike yang berbentuk kebaikan nike adalah zikir kepada Allah. Wa in shalaita fa innahu zikr. Jikalau engkau sholat, kamu sholat, ite gaweq sholat, ite gaweq puase nike juga bagian dengan zikir. Karena ketika pelungguh gaweq perbuatan nike, siq inget pelungguh nike, siq nyuruq pelungguh, siq nyuruq pelungguh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nginget ite jarin kepada Allah. Sholat ite ngeno masih nginget kepada Allah. Jelas nggih? Ah, mungkin entah nike siq tiang bau sampean, nunas maaf atas segala hilap dan kesalahan. Dan sebelum tiang tutup, tiang ingatkan kembali, ingat nike bagi pelungguh semua, haulnya Abah Musti atau Al Arif Billah, Tuan Guru Haji Muhammad Mustadi Abar nike, ingat tanggal 15 Desember, jelo Senin malam Selasa. Persiapan diriq pelungguh langan mangkin nggih, napi pelungguh anu, ngumbe pelungguh entan nggih, silaq pelungguh koordinasi agar pelungguh nike sampai hari H nike tetep dalam keadaan himmah, tetep semangat. Karena nyaraqne dengan soleh nike, ketika pelungguh nike duduk ada di suatu tempat dan tempat nike bisa menghantarkan taat kepada Allah, patuh kepada Allah, mengingat kepada Allah, daripada pelungguh ngerjakan hal-hal yang lain, maka duduk pelungguh di tempat yang menghantarkan kepada Allah nike jauh lebih mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Daripada maraq ibu-ibu bapak nike, pelungguh siq tokol leq derike, pelungguh tokol leq masjid, pelungguh tokol leq tempat-tempat lain. Leq tempat nike bisa menghantarkan pelungguh kepada Allah. Buk pelungguh lalo aning hotel, aning pante, dengan siq bedoe kursi-kursi jabatan, tapi lupa kepada Allah, maka tempat pelungguh nike jauh lebih mulia di sisi Allah. Entah beda kain dait gabusne doang, ibu-ibu. Saat nike ite kadu tipah jemaq ie ndeq tetao ape isine kan. Nah, jadi Allah Ta'ala balesne beda-beda. Jadi berdoa wah sekuat-kuatne. Nah, silaq ibu-ibu bapak-bapak te selawatan. La ilaha illallah, al-malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah, sadiqul wa'dil amin. kelanjutan doa yang akan dipimpin oleh Bapak Al Mukarram. Pertama, nika Rabu yang akan datang nika, insya Allah nika tanggal 10 nika, tanggal 10 Desember, te selawatan. Ya, insya Allah lamun memungkinkan, ya nika leq rureng nika taq te. Lamun tidak memungkinkan, nanti te serioq leq masjid. Bawa masjid wah teramean nika. Nah, malam Ahad nah malik te leq masjid, ibu-ibu, bapak-bapak. Te ngumbe malik te zikiran. Nah, nggih, jelas nggih? Jadi malam Kemisne tanggal 10 hari Rebu, malamne nike selawatan atau solawatan. Malam tanggal 14 nike malam Minggu, pengajian Bapak Al Mukarram nike sampun tiang izin kepada beliau nike untuk dinaikkan sehingga nuansa-nuansa menjelang napi arane, puncak acara nike ya sekaligus nike sita istighosah, sita minta pertolongan beda kebaikan atau terbaikne siq biangne siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa mungkin ndeqne ujan atau pas acara ndeqne ujan, jadi ndeq tetap lebih terbaikne menurut Allah. Jelas nggih? Kedua informasi. Penembe jemaah Kamis yang akan datang nike, insya Allah selawatan tanggal 14 ne malam Ahad nike juga pengajian. Pengajian nike bertepat di masjid nike tanggal 14 nike, lamun 10 nike antara leq rureng nike atau leq masjid. Nah, nike bembene taun, yang penting pelungguh datang ngaji. Tanggal 15 ne nike adalah haulnya Abah Musti. Tanggal 17 ne nike adalah miladne Majelis Uluhul Falah siq kelima nike. Sekian nggih. Ampure lamun araq salaq-salaq. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil falah wal muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita berfatihah kepada tiang pelungguh siq istiqomah hadir atau siq hadir leq tempat nike. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala biang tiang pelungguh kesehatan, keafiatan, memudahkan segala urusan, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala bantu dalam setiap aspek kehidupan. Ala hazin bisirril Fatihah. Dan kepada keluarga tiang pelungguh siq sampun mendahului untuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni segala dosa, salah, dan hilapnya. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan tempat terbaik di sisinya. Begitu juga bagi yang sakit, yang kurang sehat, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menyegerakan kesembuhannya. Allah angkat segala penyakit-penyakitnya. Dan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kesabaran dalam menerima ujian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazimnya bisirril Fatihah. Adapun doa kepada Bapak Mukarram, silakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا حامدين، حمدا شاكرين، حمدا ناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم أنت السلام ومنك السلام وعليك السلام، يا ربنا بالسلام، وأدخلنا الجنة دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا من عرف بسره وسره بخلقه، أعفنا عن عيون الناظرين وطهر قلوب الحاسدين والباغين كما أعفيت الجسد إنك على كل شيء قدير. اللهم يا مفتح القلوب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب والأبصار ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين، أغثنا، أغثنا، أغثنا. وتوكلت عليك ربي وفوضت إليك أمري يا فتاح البصير. اللهم أعنا على ذكرك wa syukrika wa husni ibadatika wa ij'al qalbana hubbaka wa hubba nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbana shaghira wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud du'a ya qadil hajat ya rabbal alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama waj'alna lil muttaqina imama waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.